Kritika Teron Langnepi keso kacholonglok ajok handicap cheplang mate katekok tiki cheplangdet. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Sami Rini Mailin Timungpi. Lason angton pen birta arjupon-ik tha. Pini Paipai niphai 24 arni, lakha 26, Duarbagori MAC constituency angkangpi Deithor Police Station keparlo Deithor Lokhiram Tokbi amekar Rupsing Langne lapen basapi Rongpharpi asopi akleng Kritika Teron Langnepi keso kacholonglok ajok handicap mate tekok tiki cheplangdet ajok api apo atum kesungpik chetong nangkoklo. Monit akai along ke keporhi pen chenglok, kekan kelun lapen kaprek kaprek avarsai keklemsi aning kehang. Pinso arloso sitame achor cheri akenangsot lapen hemrit choboche cho-arche si ning kehang. Sitame monit akai along jongsi katora dokok pulote ning arongdun thekthedetji. Lasonsi Deithor Rupsing Langne lapen basapi Rongpharpi asopi akleng Kritika Teron Langnepi ke keso cholonglok ajok handicap mate tekok tiki cheplangdetsi ningkan 18 asopi sitame dam thekthedetlo. Ari akeng thihet angbong tame pining an charli ingdeng throk an chepaledun. Lason ahut apai abangsi school hem an wheelchair pen thondunbom. Handicap puvoiphit seta kaporhi aning kehangpik lapen kaprek asai ta klemponbom. Lake bohi achet pensi mirselam ponpon. Lapen ke mo porhi-olo pulote singer mate lunsepi si cheman kangtung pusi thanpon. Karbi lamarjan cheparjan abangphu aphan aning kedok ke Bijoy Lekthe aphansi aning kehang pusi chethanpon. Lapen ke local MAC mate Education EM Richard Tokbi aphan ta choningripon nangraptha pusi choningripon. Hanboka pen Robinson Killing, Birta Live. Ne lapu tot. Ante lason amir laso jo, an, keme jo, keme ringti jo, ekdom. Lake puni, lake ta jo, ipu sitame jo, lake arvo dolo jo. Ante laso amir kabonai ke nang konatsi theklonglo, konatsi charlilo? Phone along ke. Phone along di? Oh, phone ta bel thek di? Oh, phone along la YouTube along langsi lahai kapunilo di? Oh, ante la ta kalang bo di ho? Lake kopilo kaso ho? La iri chekok. Iri chekok po di. Oh, iri chekok po di. Ante nang laso amir do-olo ma la-an vela? An velo. An vel di. Ante nang jirpi atum aphan mir kachipiji so ma nang namdunji puson nangphan nangpu nang-arjuji ma? Nang-arjuji la. Nang-arjuji lang di. La bang do bo ma ve. Dolo. Lake dolo di ho. Lake iri chekok po di, lake nang jirpo. Nang jirpi atum aphan di. Inut nang-arju bang ke dolo. Nang hala kebonai a kopine nangpipo. Mane kebonai apot nangpipo pu jalo ma? Kopilo mir si, mir kebonai apot ma, ma laso apot lo ho? Mir. Mir di. Ke lake nangkhor lo di ho. Lake nangkhor lo jo, akhor mepik jo. Ahut abang neli bang pulo. Ke la. Nang nangkeng avedet apor school kedun ta dikdar. Lasi school bang adun nanglo. Pu jalo neli pu. Sitame kroikredetlo, sitame oso bang. Kroikredetlo oso bang. Neke school dun, neke school charli pu jalo. Ke la, ke la, ke la. Kopulo ma kethondunji pu jalo ke bihek ko ke, sarpi bang ba ponsi thondundun jalo. Nonke, nonke. Ke non abang ke chot lo. Dam amit ke ba pon ta un-edetlo, nonke ardi dokok. Ardi dokok, ardi dokok. Asap ba kedam ate la, avelo la iri anta so. Mane arta dolo apot, arta dolo hedi. Lalo. Anta te nangli hin. Lalo la kethon kevan aphan la pini asap bak laso kethon kevan aphan asap joi ke iphan ko pini son bak. Nangklem pi asonte. Tolong ke, isen, pu jalo ya. Akeng katekok atum scooty sitame do. Non alom ke kaprek kaprek pini ne. Avarsai pen ta do ke la. Lapen ajat seta Arnam si chinilo pusi neli la chiklo jon pho pen laso so amahang thekthetik anke neli Arnam aphan si hodailo. Mane chuchi, so, Lalo, nangli ning duk-iklo, puvoiphit tame to kopulang. Lalo. Si neli. Son chokche chunji pensi neli Arnam kardom pensi chehodailo. Ante tangte ni, so amahang kethek lake hem alongsi amahang patheklo, mane la Arnam chordom pen ajoksi Arnam akangjinso pensi a-oso sitame neli sitame. Lalo. Chiru-ik nangne Arnam do, lapen koson do. Hemtun along abang ke lapulo neli abang. Lapu sakori puke kali kachongdat hedi sitame lapu asa nathu si neli ke chongdat dunbom non amat ke. Tangte nangli hem asor ke nangli do ma tangte la voreng avarsai thu abang. Neli hem asor ke ave lapu kheti ok anchot la. Kalang di. Ante labangso oso ke ko-an miyong te kapuri, Laso oso abang ke non class 6 si charli bomlo, ME school lo. Ante school ahin abang chethan thu nang ni, school kedun sitame nelitum theklonglo dam thekthe. Ante kosonlo nanglitum laso kedoi pon laso cycle pensi nanglitum kedoi pon ponlo ma tangte kibu pensi dak pen school hang pon-iklo ni tangte. Aphrang bihek angko abang ke nelitum lason kibu pen lok si keponlo. Amatsi aphi abang ke kibu ke un-edetlo. Amatsi ladak la school along sitame lason visit kevang dodo angsong pen atum hedi. Laso ahut vanglo, laso ahut si chethan dunlo, amatsi latum dak block Chokihola along nangphalo. Haladak latum aphan ahut pen latum health check up haihai ahut sitame nanghang si nelitum pon dunlo la block along hedi. Amatsi haladak pensi latum laso asaiger abang kangdoi pon aho ajaton abang halatum si hadak Chokihola block si nangpale bomlo. Lasi haladak pen dak an nelitum si che-en dam damlo. Lasi haladak pen dak an kechevan ta asap kasiksak kedo. Tangte ni,